Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama kami channel Printis Farm. Pada video kali ini gua akan berbagi dan membahas tentang ayam ini. Yang ini ayamnya nih ada bunyi ngorok nih teman-teman. Ini jadi kami akan mengobatinya teman-teman. Yang pada video-video sebelumnya kemarin ayam flu sama ayam ngorok udah, tapi kita lanjutkan ini ada ayam ini yang lagi ngorok nih. Ini bunyinya tuh bunyinya tuh. Jadi kami sediakan ini seperti kemarin tuh ada minyak telon sama bulu nih teman-teman, juga obat nih ada merek Tetakron nih teman-teman mereknya. Oke ya teman-teman, kita langsung aja nih, kita langsung aja teman-teman. Kasih biasa minyak telur teman-teman. Kita korek nih biar lendirnya hilang. Teman-teman, lendirnya kita kasih lagi minyak telur lagi. Baru ketahuan nih tadi pagi nih ayam ini ngorok teman-teman. Jadi kita langsung tangkap aja. Oke ya teman-teman, setelah itu kita kasih ini langsung aja nih Tetakron teman-teman. Kita kasih 1 pagi sama sore teman-teman. Setelah 2 hari insya Allah udah sembuh teman-teman. Langsung aja. Oke, setelah itu ini kita karantina aja teman-teman, kita pisahkan sama yang lain teman-teman. Taruh sini kandang dulu. Ayamnya ini kita karantina, kita pisahkan dengan yang lain biar nggak menular ya teman-teman. Ayam yang lain oke ya teman-teman, semoga video kali ini bermanfaat untuk teman-teman semuanya, untuk para peternak-peternak perumahan seperti kami ini teman-teman. Semoga apa yang kami bagikan, apa yang kami tahu bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Mungkin cukup aja video kali ini, semoga bermanfaat. Jangan lupa dukung channel kami, channel Printis Farm, biar semakin maju. Dan jangan lupa teman-teman semuanya like, komen, subscribe
bunyikan loncengnya biar ketinggalan video-video selanjutnya, dan jangan lupa share, bagikan ke teman-teman semuanya. Mungkin itu aja dari kami yang bisa kami berikan. Semoga teman-teman semua yang udah mendukung saya ucapkan terima kasih, dan jika emang ada salah kata atau dari praktek kami saya mohon maaf, dan jika emang ada tambahan silakan aja, atau ada yang mau request silakan aja tinggalkan di kolom komentar. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.